day. Diyos ko, Lord. Mike! Mike! Nay, natoy diring dako, Mike. Oh, kuha, Mike! Nay, natoy dako kayo! Iho! Iho! Mihaw! Kani sige ubang nga manligo pa dagat ba mga pansasabon, shampoo, di lagi tarong og labay. Mga hugaw kaayo gyud. Lo na ni dagan, lo. Wala oy. Oh. Ay namigsot ra to si Antol ay. Naay na toy, plastic sakok. Plastic sakok. Dingga nang guod. Oh. Kanon dong ay nga nabahugan og paklay. Kanon nga mais. Nya, lain man kayo kay nabahog. Nabahog naman eh. Nasagol ba? Kapila ko na slide. Abi na ako kamoy nagkuyog gijumar. Ara de ko agi daig uli oh. Duol kayo. Doa sa bata eh. Sus bildo na pod.